awak lai macam dia siapa punya besar Allah, lai mananga siapa punya sama Allah, lai awak bakato siapa punya kalam Allah. Berarti nak kita pakai kau sifat Allah sama terus sifat ndak baik berdiri di atas zat. Walaupun nak kita kaji sifat Allah, berarti lah situ sekali zat Allah. Hanya nak kita fikir dah ba'a bantu zat Allah. Bodoh wak dinya. Hilang akal tinggal apa sulai. Kalau akal hilang, malaikat ada akal, indah ada apa su. Kalau binatang na pasu na ada akal, indah. Kalau manusia ada akal, ada nafsu. Kalau akal lebih apa tinggal kalau nafsu bana aja tu mah kau sampai banyak kabau ndak batui doang lai tahu kabau ni ndak batui doang kau bantu orang pangai kabau ndak batu lagi doang tu ya tau nambah tui doang bantu kabau parangai kabau tu batui doang ada ya tau. Tapi kalau bantu orang parangai kabau anda bantu lagi doa ada lebih payah memali orang daripada kabau. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad hamim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahida wa rabban syahida la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala azan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita semua sehingga sampai malam ini kita masih diberi izin oleh Allah menikmati hidup dan kehidupan, menikmati dapat berdialog dengan Allah, dapat menghadirkan hati dengan Allah, lidah basah menyebut nama Allah, wajah bisa sujud kepada Allah. Ini nikmat Allah yang tak terhingga. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu mencoba menghitung nikmat Allah itu, takkan terhitung banyaknya. Kemudian salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi, peras keringat banting tulang memperjuangkan akidah Islamiyah. Beliau tak kenal lelah, tak kenal payah demi merebut mutiara kebahagiaan, yaitunya Islam yang diridhoi Allah, yang akan menjadi agama pegangan penyelamat dunia dan akhirat. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Ibu bapak rahimakumullah, adapun A'yan Qarajah itu diumpamakan nagari Makkah, A'yan Sabitah diumpamakan Nabi Muhammad, Roh Tamyiz diumpamakan Abu Jahal. Itulah orang yang berparang-parangan di dalam batang tubuh kita. Jadi tubuh nangkasa na nampak kini kau, iko diibaratkan Makkah.
di dalam tubuhku ada dua nambah cakap, di negari Bakah nambah parang dua, Muhammad dan Abu Jahal. Kalau ibaratkan di dalam diri, yaitunya a'yan sabitah dengan roh tamyiz. Kok manang Muhammad di dalam perperangan itu, santoso diri kita yaitu masuk sarugo. Kok dipakai sipai a'yan sabitah nan sapuluah, sidik, tablik, amanah, fatonah, rida, sabar, pengasih, penyayang, kusuk, tawadu', santoso diri kita masuk sarugo. Tapi kok manang Abu Jahal di dalam perperangan itu, binaso nagari Makkah, binaso tubuh, masuk ke dalam neraka. Sifat Abu Jahal nangka dipakai, nangka membawa masuk neraka, iaitunya kizib, kitman, khianah, balada, lobo, tamak, takabur, pemarah, riya, sum'ah. Kau itu sifat nangka dipakai, aku bersiap-siaplah untuk masuk ke dalam neraka jahanam. Yo takau dewa indah, kalau indah basipai lawat sipai Muhammad, insya Allah muaronyo sarugo jannatun naim. Jadi de awak dia giah de Allah Ta'ala berfikir, bara banyaknya di dalam Al-Quran, afala ta'qilun, apakah kamu tidak mempunyai akal? Kalau bahasa Minang apa angku nak bau tak, tu bahasa awak itu. Bahasa kita itu. Jadi bara banyaknya dalam Al-Quran, afala ta'qilun, apakah kamu tidak mempunyai akal? Nak dua kawa sungguh kita cari alam di bumi Allah kau, bara banyaknya Allah Ta'ala menyebut dalam Quran di dalam surah Ar-Rahman, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, nikmat manuju lai yang engkau dutuan. Ajo nikmat gatina kadipadu tualai. Kalau dia tong kita dia teh dunia ko, bara banyaknya nikmat Allah. Tapi nikmat di balik nikmat, hati bisa hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ndak ada nan dia teh tu lah. Bajanji Allah dalam Quran, ala bizikrillah tatma'innul qulub, ketahuilah dengan zikir kepada Allah itu dapat menenteramkan hati. Jadi orang nan tentram hatinya tu hatinya tu hadir dengan Allah. Kalau laju Allah hatinya hadir, mangko lapehlah penyerahannya kepada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solat aku, ibadah aku, hidup aku, mati aku karena Allah. Sarahan ke Allah. Pakaru sarugo atau narako itu bukan urusan kita, itu adalah urusan Allah. Ko tahajud jo samalam adituntui Tuhan manyo sarugo, samalam baru lah menuntui Tuhan. Kalau ibadah nak dipanggakan ibu bapa, nggak tabaye ge ongkoi sarugo tu dah. Nayak janjang cie jo di sarugo tu alung buliah le. Ko ibadah wana ka dipanggaan. Mangama suak sarugo nikmat nanado kini ko jo alung tabaye le. Nggak bisa ge jo sumayang nak dipanggaan masuk sarugo ko dah. Masuk sarugo ko jo rahmat Allah Ta'ala. Tapi mangko kadape rahmat, ayo sumayang awak. Itu tu tu. Kalau Allah lah sayang kepada awak, insya Allah
wa man yanzuru ilahi birrahmah la yu'azibuhu ba'dahu abadah. Siapa yang telah dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayang atau rahmat, tidak akan mendapatkan azab sesudah itu, baik di dunia maupun di akhirat. Jadi kita mencari kini ba'a supaya Allah tu bisa memandang kita dengan pandangan rahmat. Sayang ne Allah tu karake awak. Tentu karaju awak apa? Bimtisalil awamiri wajitin nabin nawahi. Menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Jadi daki awak jo Allah, tarasu jo Allah. Kalau laju Allah awak, maka Muhammad lah menjadi supir awak, muarunyo kasaruko. Kalau laju iblis awak, tagak diroh tamais batuka siang jo malam. Rancak menurut syarat indah diinyo. Karena mempaturikan napasunyo. Afara'aita manittakhaza ilahahu hawahu. Adakah tidak engkau melihat ya Muhammad, orang yang mengambil hawanya menjadi Tuhannya? Hawa napasu di patuhannya. Ndak Allah Tuhannya dah, awak napasu. Oleh sebab itu di awak mengaji kita pakaro syariat, iaitunya seluk beluk hukum agama, mulai daripada fardu jo sunat, halal dengan haram, rukun dengan syarat, itu dikaji dalam fiqh atau syariat. Mengaji pakaro tarikat, tarikat ko jalan kepada Allah. Jalan bukan tujuan, tapi sebuah alat untuk menyampaikan kepada tujuan. Mustahil seseorang sampai kepada tujuan kalau tidak ada mempunyai jalan. Itu yang hakikat itu memandang kepada sifat Allah nan tajali di dalam diri kita. Berarti tafakaru fi sifati wala tafakaru fi zati. Tafakurlah kamu pada sifat aku, kata Allah, jangan kamu tafakur tentang zat aku. Ba'a bantu Tuhan janda ke dipikiran. Jadi pikirlah sifat Allah nan tajali di dalam diri awak. Kemudian baru makrifat. Makrifat memandang kepada wujud muhad, zat Allah samatu-matu nan laisa kamitslihi syai'un wa was samiul basir. Adisiko mangko kaji hakikat tabwa marifat taruhi. Kalau lah tarus makrifat la tabwa hakikat. Kalau lah tabwa hakikat sampai kepada makrifat. Karena antara hakikat dengan makrifat itu ibaratkan zat dengan sifat, tidak bisa dipisahkan. Kalau tabu' hakikat sampai makrifat, kalau sampai makrifat tabu' hakikat. Karena sifat badiri dia zat, ibaratkan mesin badiri di garam, iya toh. Manih badiri dia tegu gulo, padeh badiri dia teh lado, ange badiri dia teh api. Bisa kama misahan ange jo api, bisa mamisahan padeh jo lado, bisa mamisahan manih jo gulo, bisa mamisahan garam jo masin. Kalau tagaso masin pasti ada walaupun tu buah garam tu ndak nampak, tapi saat taraso masin pasti ada sinangga garam. Tarasu sifat Allah walaupun zat Allah tu tidak berupa batapan, berarti situ Allah. Atau gaji sebab azat wa sifat wahid. Zat dan sifat adalah satu. Sifatku badi date zat. Bisa dipisahkan dah. Ku warna buku ku apa kah? Putih. Lebih bisa putih ku dipacarin je buku kah? Mana dulu dia ke putih daripada buku? Pai buku na putih. Tiba buku na putih, tak campak putih na buku tak campak sama. Ya tak? Awak mana nan dulu marasuan manih gulo daripada gulo. Waktu awak menginyama ia manih mana dulu memakan manih daripada memakan gulo. Dulu manih sudah tu gulo je kau lai. Kalau lah taraso mani berarti itu go. Kalau lah dirasuang gulu berarti itu
Maka misalnya lah tak bisa dah tangka turah antara sifat Allah juzat Allah. Awak lain macam dia siana wujud besar Allah, lain mendengar siana punya sama Allah, lain awak berkata siana punya kalam Allah. Berarti nak kita pakai kau sifat Allah sama terus sifat tidak baik berdiri di atas zat. Walaupun nak kita kaji sifat Allah, berarti lah situ sekali zat Allah. Hanya dah kita fikir dah ba'a bantu zat Allah. Bodoh wak dinya. Hilang akal tinggal apa sulai. Kalau akal hilang, malaikat ada akal, indah ada apa su. Kalau binatang na pasu na ada akal, indah. Kalau manusia ada akal, ada nafsu. Kalau akal lebih apa tinggal kalau nafsu mana aja tu mak kau sampai banyak kabau nak batui duang lai tawak kabau ni nak batui duang kau bantu orang pangai kabau nak batu lagi duang tu ya tau nak batui duang bantu kabau parangai kabau tu batui duang tu ya tau. Tapi kalau bantu orang parangai kabau anda batu lagi dua ada lebih payah memali orang di kabau bahagia suwe kan dakwah kita nak betul teman uang kan dakwah kita di sekolah para lunyo kita mengaji duit nak dipakai mati nak ditempang. Kalau kita caliak di zaman dahulu ibu bapa iku nang mutiara kaji na mati-matian guru-guru mencarinya. Itu mangko ulama dahulu tun indak biamuah disogok-sogok jopiti. Indak amuah inyo tu menggadaikan akidahnya di dunia. Karena ba'ake nikmatan dengan Allah tulahnya rasuan. Orang kalau lah tarasunan tinggi namuah jo marok kana randah lai indah sadang jo alam layado kita menikmati apalagi dengan Allah jo menjadikan alam tentu lebih nikmat daripada itu nak dicari di ulama sufi dahulu. Sehingga kalau kita caliak di dalam sarah Mutu Manikam Al-Hikam atau dicaliak dalam kitab Al-Hikam yang disusun oleh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Abdul Karim bin Ata'illah As-Sarkandari, kalau kita caliak itu kadang-kadang ibu bapa nan katuju di awak jo kira de ulama tu menjadi indah deh. Kalau awak dipuji orang tu senang hati awak, kalau dihina orang cameh awak. Iya, ada seorang ulama sufi lah hilang akalnya lah rusuhnya bamang ku rusuhnya dipuji orang je taruh de babahayo buya kalau nak dibuya kuantah sehinggalah kelukesan ada pe ibadah leh malah mangku awak dipuji orang camehnya akhirnya keluar daripada tempat peribadatan berjalan di surung kampuang nampaklah kain orang tangan tuang dake pemandian. Kau mandi batu tuik kau orang mandi kain tentu bampai dake anam itu bate-bate tu anyo ambil kain kau dituduh ada orang buya kau mencari orang mandi saya gue boh buya itu orang mandinya intip-intip tahu buya kau nyobai galak abah Tuhan lah kalian balik kepada Allah sabalung kau kan bantu ambo Tuhan dek kalian sehingga sengene ambo lacok lo kalian menyebui ambo daripada menyebui Tuhan akhirnya bah Tuhan lah kalian balik kepada Allah amangko lama usali di baca mangko lama ibadah kalau detong-etong amuh orang sikut kanan sikut kiri dek dapet namo iyo sogok mungko sogok belakang dek dapet namo kadio nak kok dipandang ulama sufi Allah namo bananan dapet dek inyo resahnya
Ba amang ko resah, ba amang ko ambo jo dipuji orang. Acok lo memuji ambo daripada memuji Tuhan Allah le. Lanyo Tuhan kan ambo di orang, ba caro jalan ni. Ba amang ko na ba ada takatun. Kano hati itulah bahagia dengan Allah. Jadi na dunia ko kebahagiaan yang mendatang de ele. Ibarat cat oto lah punya cat. Jadi kok tibona kabui, iko barang-barang na laki kacat. Nak para luna kabui ko menjadi cat de inyolai. Batun sabu oto lah bacat. Lah kalau ndak ada cat oto, yo para lu kerpe banyak ne luluak ko laki. Atun menjadi cat luluak ko. Tapi oto lah punya cat. Ko adona kabui ko tibo kabui jadi, ko indak jadi sabu otonyo lah pakai cat. Nan cat ko diapui pun ndak bisa lepeh daripada oto. Batun inyolah batuhan jo Allah ko lah taraso di inyo. Jadi nanduya ko ba kecek tadi nyo calia dasarnya ada muhan ndak ada sama tomato. Itu agun wa mako dikaji di pondok kitab Al-Hikam supaya nanti calon ulama atau seorang ulama ijan terpuruk ulama di pandang Allah karena angkuh dan kesombongannya. Aku mengkori cali ikam. Kemudian kata kita lihat, ada seorang ulama, non ulama ko sangat diakui. Sehingga acok kepingin seorang presiden ingin bersobok jo ulama ko. Awak kadang-kadang wali nagari je, nak jan bersobok jo awak. Alah diundang na, ndak donyo tiba dah. Iko presiden ingin basobok jobuyatun baaga tiga dangnya kayo gadang to suatu kali peristiwa inyo dapat kabar presiden katibo mambo piti sakoper untuk pembangunan kok musala atau apalah atau pondoknya buya dapat kabar buya tu datang hari kini nyo suruh murid membali lobak matah ke pasar, lobak kol bari lobak dibali di murid karena lobak buya bali je lah biar aku duduk di kasur. Pas detik-detik presiden dan prajurit nyo tiba diambil di buya ko lobak ko nyo makan-makan lobak ko berjalan-jalan di keliling surau nyo lobak matah kau entahnya sampai makan tanya campaan apa pokoknya makan-makan di buya lah masuk di dalam presiden lah masuk dalam surau yang ajudannya ko prajuritnya lah menyuruh magian piti sekoper lah disambut lo de orang banyak bertanya Pak Presiden kau manyo buya nak kami caliak kamari itu kasual nampak sinan pedudua anak kecil murid-muridnya to guru-guru di sinan anam buya tuah nama jalan-jalan maka lobak sekilang surau tuah mana tu kurang kilo kah ndak buya kau kah batu mangaun nabunia sampai ke istana nabuya kah amanyo pitih tu balik dah jadi dia kira nyo minta pitih sekoper tu balik banyak lala pai kita lai buya lu namu itu awak datang duduk di siko nyo maka lobak ile mudia ndak buya ko dah wa pai lai pai presiden dan prajurit lah pai campak ni buya lobak ko nyo ambil ayu dua sembahyang 2 rakaat hanya duduk di tekas suai balik sedang duduk tibolah murid-murid buya jo guru-guru dan ada di situ buya baamang kotakah tadi itu parangai buya sewaktu Pak Presiden tibo ndak lo panah kami menceliak buya takah tunda ambo sayang ke presiden tu dan sayang lo ambo kadiri ambo tu mangku ambo berperilaku takah tu baamu kasih ibu ya kok nampaklah presiden tu sianan sabana ambo mungkin minggu besoknya tiba lo kamari balik sehingga
lagak kurang presiden tu mangana Allah namanya dia nyo dek kanu hatinya lah tagantuang kambo daripada nyo Tuhan kan ambo lebih baik ambo berperilaku seperti itu supaya presiden ko mantap keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ambo sayang kayaknya. Nang kedua, ambo menyelamatkan diri ambo. Di mana taknya buya menyelamatkan diri? Kalau lah taraso lama de ambo dicaliak de orang presiden lima lo kamu lah ta'ala lama ambo dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau lah taraso sanang dalam diri ambo dicaliak de para pemimpin sampai di malu sanang jiwa ambo lai dengan Allah yang menjadikan angok pemimpin tu. Jadi daripada masuk neraka lebih baik ambo perilaku seperti itu. Tapi piti sakoper tu lah nyo ambil balik buya na razaki nak presiden nama gia dah, tapi Allah Subhanahu wa taala nama gia. Jadi awak rasuhe ku indak na taluk dewa na takatun, tapi na sejarah ko kuarui tahu awak baama ko tahu supaya bisa awak magasuan dia awak ko ulama awak kabarana lah ka ulama awak baru, ko gadang awak barana ka gadangan awak baru, ko ujan hari alun membasahi leh, ko pane hari atun ma alun mangariang leh. Jadi kita pareso jadi kita kasadonyo tunduk jo kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan dicari-cari jalan untuk baawak ka dipuji orang. Jadi cari tapi ibadah je lah kepada Allah sebab Allah lah berjanji agak Allah qulillah umma malikal mulki tu'til mulka mimman tasa wa tanzi'ul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzil man tasa. Qulillah umma malikal mulki tu'til mulka man tasa ya wa tanzi'ul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tudhillu man tasa biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allah berikan kerajaan kepada orang yang dikehendaki. Kalaulah tinggi kecil Allah ndak ada orang akan meruntuhan. Allah runtuhkan kerajaan bagi orang yang Allah kehendaki. Kalau runtuh kecil Allah tak ada orang yang kami berikan. Tu'izzu man tasa, Allah muliakan orang yang dikehendaki. Wa tuzillu man tasa, Allah hinakan orang yang dikehendaki. Biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Kebaikan terletaknya di tangan Allah, di dalam kekuasaan Allah. Allah berkuasa atas setiap sesuatu. Jadi kok kaba pangke wa kece Allah na doa ka runtuhan ni. Kok runtuh wa kece Allah na doa na ka manai ni. Kok Allah memuliakan awak na doa na ka mainuan. Kalau Allah na mainuan awak ndak do na ka mamuliaan. Cari na jalan awak untuk mulia, tapi Allah pandang awak hino, tetap hino. Indak na dicari dia awak kini ko jalan untuk mulia, walaupun awak pakaian biasa saja, tapi kalau Allah memandang kita untuk mulia, tetap mulia. Jadi oleh sebab itu di awak iko memperkuat tauhid dan pandangan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala supaya jangan manang Abu Jahal kau. Kalau manang inyo binaso nagari Makkah, neraka ujungnya. Kalau Muhammad manang taga ayat sabitah dalam diri taraso kita batuhan kepada Allah, mangko sarukulah ujung muarunya. Jadi awak tentu di dalam beribadah ko tujuan kamawa tentu tahu lo awak ni kayona itu sebagai hiburan dewa. Seorang menanam padi mangko samangai we membali pupuk padi kalah nampak dari hasil padi kau. Seorang bakabun sawit mangko amuah menunggu 3 tahun we dicaliak kalau pawit ko panen lah nampak buah sawit ko diinyo. Kan ado ne di balik karajo awak ko kama tujuan awak. Amangko semangat awak bakarajo kan yona. Jadi bukan de itu awak beribadah
bukan dek nandak masuk sarugo, bukan dek takui kanarako, tapi awak beribadah ko karena Allah. Tapi tujuan dari perjalanan awak tu tahu lo awak ne. Orang mangkuamu peras keringat mandayong sampan pai ka pulau. Inyolah tentunya apa nanado di pulau. Kan yona. Kalau yang pojo tiba di pulau kenapa ya nama dayong sampan. Samantaro gelombang lautan takatu gadangnya nak diadang. Amuh nyawa tantangannya kan yo. Tapi nanti balik gelombang lautan tun nampak pulau kebahagiaan nan ado tabayang di dalam ufuk pemikirannya. Itu mangkonyo relakan badannya susah, inyo relakan badannya payah, inyo relakan menghadapi gelombang yang sangat dahsyat. Karena puncak kebahagiaan kainyo dapati nanti di pulau bahagia. Jadi di awak takah tulo orang lain yang mudia awak mengaji jo. Orang kini sibuk menonton TV, drama segala macam. Dan awak mau koma menonton takai kojanya. Awak rela Nabi awak katua. Tujuan awak apa? Awak lah nampak dah awak apa nan ada di pulau tu. Kayo nak lah nampak. Kalau awak datang dunia aku barana lah lamonya. Pai awak bakarajo lapa pawi makan sakit pawi KWC lalu awak mangan tua lalu kalau habis mangan tua jago iki kamari ilia mudia mati lah itu kerja habis siang malam be malam siang nak bagaimana siang malam malam siang mati lalu jago lalu jago lalu mati. Lapa pawi makan sakit pawi KWC, lapa pawi makan sakit pawi KWC. Nak bakal lama mati. Tu kan sudah aneh. Dah mangaleh. Pulang awak istirahat, besok pai mangaleh. Dah mangaleh pulang istirahat, mangaleh pulang mangaleh pulang mati. Ah itu. Nada lah. Itu sadoanya. Poin dak kamati. Pokajie uambola menuntut ilmu tahan basi manga tahan basi ambo di kampung ambo orang tahan sinso bapak tajam mato sinso tua abai dua sinso basinso kan yang anda babara basobo jo mereka mau lalu di sinso tahannya dek mereka mau nado itu nadora di dewa kini ko mangalah jalah. Sabuk dasar kejadian awak kecil Allah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kepada aku. Jadi dasar kejadian awak tu hina. Guna untuk menyembah, bukan disembah. Menyembah. Di anak tujuan Allah, itu tujuan di kerajaan. Di kalau kita dia seorang ulama Umi Rabiatul Adawiyah. Tingkatannya tingkatan mahabbah ditayangkan dilihat dalam kitab Al-Hikam. Keceknya ya Allah, jika aku beribadah untuk masuk ke dalam surga, jangan engkau masukkan aku ke dalam surga. Andaikan aku beribadah karena takut dari neraka, silakan masukkanlah aku ke dalam neraka. Tapi aku beribadah semata-mata karena engkau ya Allah. Tiba orang melamar Umi, Lea mohmi basuami, amboko kan punya Allah, mintalah dulu kepada Allah. Kok boleh ada Allah beko nikah kita? Bila Allah mengecek boleh? Latihan awak tanya boleh kecek Allah bila? Bayangkanlah. Bama ko namo Umi Rabiah menikah, kano bercabang kecintaan ambo beko kepada Allah. Ambo lah sempurna cinta kepada Allah. Ajan beko bercabang lo kecintaan ambo, rusak rasamu dengan Allah. Coba bayangkan. Yang beliau ko seorang ulama perempuan, 1000 rakaat sumayangnya setiap malam. Beliau dulu budak, anak nak kampek daripada orang tuanya. Maka banazarnya saja menjadi budak. Ko sampai ambo dimerdekakan dari budak ko, ambo karajo mau menyembah Allah Taala aja leh. Itu mangko sumbayang jo karajonyo Umi Rabiatul Adawiyah.
Banyak ulama-ulama besar yang menarhati kerana Umi Rabi'ah. Awak taat ibadah bantu rancak lo. Sedangkan tempang parangai orang pilih rancak bantu alih ketujuh juga. Apalagi kedua-dua parangai rancak awak rancak lo. Sehingga datang buya 10 orang, buya ke 10 hanya. Umi Rabi'ah, kami buya sadonyo ko Umi, bujang ka sadonyo ko, pilihlah de Umi mana ketujuh di antara kami ko. Ko kami bujang sadonyo ko, buya ka sadonyo, pilih anak kecil Umi Rabi'atul Adawiyah. Di antara buya na 10 ko, di mana paling alim? Maka jinyo namanya ditunjuk de orang kok la alim koma Buya Hasan Basri ko nya. Koi yo na do lawan ka dah. Akini batanyo mo ka buya na paling alim. Kok dapat pertanyaan ambo besok nikah kita. Atun pertama wakatu ambo kamati bapisah angok dengan tubuh taraso de ambo nanti sakit mati itu atau indah. Nan kedua masuk ambo ke dalam kubur, ditanya ambo dek mukar nangkir, tajau dan ambo pertanyaannya besok atau indah. Nan ketiga laki amai dunia masuk neraka ambo atau masuk surga. Cibo jauh. Kecik buya, ko bah buya pulang je lagi tu lagi cik. Apa nak dijawab karajo Tuhan dan ditanya ini dia apa? Kejadiannya besok batanya kini mana tentu awak pulang je lari je. Bayi pulang ke 10-an bayi buati. Coba bayangkan buya cinta ditolak. Sadang orang lapeh je ditolak cinta lai 7 bukit 90 manuang iko buya. Dia te ustaz lolai. Ustaz tolong mengabang tu lah itu. Buya ditolak cinta bantu bawa ke ilang piaweh manuah bantu boleh bayar. Kalau nak percaya cobalah celia agia baru ko pamenan jo piaweh sadang lama ba mai cuam biak cu celia bentuk baru tu kau. Kalau nak buru manuah macam tentu yo. Kesudahnya besok tibo nambuya paling alim 7 seorang lain. Kok sagan Umi Rabi'ah ko menerima awak di muka kawan-kawan dah banyak tadi, akhirnya awak seorang je lah tibo lain. Tibo seorang. Assalamualaikum Umi Rabi'atul Adawiyah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buya, ya Umi. Manga Buya Hasan Basri yo kok sagano mi menerima awak di muka kawan-kawan patang. Jadi muka awak je tiba kini lai ba kita yo kok Buya na hati tentu ada je mentang-mentang Buya tu ndak ada siang yo karajuk. Kalau di zaman saya suak dulu di Piaman ko buya tu nak paling banyak rumah buya kini kanya nama gua aja. Kalau buya dulu di Piaman laku sangai tuo mak tuo je lah nampak kok buya. Kalau dahulu dapat min tuo tua minan tuo tu buya ada pe ada anak ko anak sia ko ni anak awak nama menantu nau onde ko bantu kalau kini dicoba tak itu di pasagu ni menantu itu salamai je layung kuna menantu kan iko. Kalau dahulu iyo bana beda dulu jo kini dulu lah sudah kini alulai itu bedanya. Jadi kok takatu buya kece Umi Rabi'atul Adawiyah ambo tanya ka buya dulu bata manuang sudah gitu boleh nak parah lo pertanyaan batanya awak ka buya
bara aka laki-laki, bara napasu laki-laki. Dan bara lu aka padusi, bara lu napasu padusi. Dibayangkan lah dia punya agak. Tu pelajaran kelas 1 tu je. Tapi Umi Rabi'ah aku dah mengecek dah. Sadapi pertanyaan kau buya, anak kita nikah ndak dolai. Kalau tadi yo tekatun. Bini ku ndak. Atu kale bini ilmu manti Umi Rabi'ah tu Rabi'ah. Anak buya samsiri lah kan lah. Kau pada peto amat tu. Kau takah kau bantu kau muak. Nanawa sudah kau jadi yang polai. Nak kece Umi Hasan Basri kau pada peto. Kau takatun murah tu nyomi. Kalau laki-laki akanyo 9, napasunyo cie. Jadi 9 nama ngabe, cie na dikabe. Kalau namparusi napasuwe na 9, aka cie. Jadi cie pangabe 9 nan dikabe. Cibulang balik buya bagana pangabe dengan parusi. Cie pangabe 9 nan dikabe. Nah laki-laki tadi 9 nan pangabe, cie nan dikabe. Cie mau tanya buya. Ambo padusi. Buya kecian nan dikabe 9 pangabe cie. Buya laki-laki 9 pangabe, cie nan dikabe. Batunjuan jajo kamai. La 9 na mangabe cie nan dikabe. Indak takabe na cie tu dah. Sementara na nambu cie na mangabe nya 9 nan dikabe. Tanang je ambo dua-duanya. Ndak babar. Iko 9 nan dikabe. Patang lah tibo. Kini tibo lo balia. Kau sudah ni ndak berjalan paye le balari paye. Ndak kade babi ni semua duit kalau tak aku batu aja. Iyo mati bujang asal basri. Iyo nak jalan-jalan babi ni le. Sudah itu tu ndak ada jo pangana mencalik orang perusi yo dah. We ba ibadah jo kara jual lai. Ndak ka bini ko tak aku batu aja. Jadi kalau wak buya aku jangan datang kau orang. Iku wak buya pa ilo kau orang datang. Mamanu-manuang jo lah. Ku ado na tiga swe pacena do. Tak aku ngara lama. Ku ado nati. Iku datang ke kau orang. Tu maka sudah aneh. Buruk manual kalau buya aku cinta ditolak. Anca orang kebanyakan kau. Nak wabah anak dah. Mula dong masuk buya nanti katun. Aku buya manual jauh. Sakit ini kau mah. Sancak ko saya sakit buya. Pangana na sakit. Sakit pangana. Cinta ditolak. Engkau buya aku ano je lah wak. Ano je lah. Sabunang buya aku ibu kamu sabu elok ini ya. Kalau kamu macam minantu ancak tuang kura dicai. Walaupun tinggal di Piaman, we endak perlu dijapui ya dah. Anyo sarakah je lah biar 50 juta. Allah tu. Kan hari japui nak. Perlu hari japui dah. Kalau ada Piaman kan orang laki-laki ku namun ada pajapui uang hilang kata katun. Kalau tuangku khusus tuangku nanda isi koko nanti perai je nya anyo sarakah je lah biar 50 juta lah. Itu nampak lu lah. Nak usah dijapui, nak usah pakai uang hilang. Kok sangat nek na 50 juta tu tambah 25 juta lagi 75 anak para lu dah. Di ko batanyo wa mesua bagaja puyongku ko itulah untung awak. Kalau leongku menantu ndak do pakai japui ndak do pakai uang hilang dah. Hunde banyak sedekah je nyo 75 juta. Kan itu ni ndak perlu lah. Kuah tolong sabu yang kawan-kawan awak besok di kampung-kampung awak di rumah-rumah ke besok kuado tetangga-tangga segala macam kabang kainyo. Kalau kamu nyelpim sebentar lagi jadi ni kau kini lulai. Lalu jadi ongku lai. Sebentar lagi nya. Lah banyak. Ku awak kini kelas 7 banyak gini kau. Lalu kelas 7 awela ada bisa tanggung dari jauh menunggu ongku kejanya. Lalu nampai tonggai. Tapi menunggu ikut tinggal lai. Aji kau lihat do beko dia awak sesabu aja lah. Nah, para lu dipikir-pikir, na piti jabutan na para lu dipikir na.
Tak perlu dipikir awak hilang dah. Hanya untuk sedekah aja lah dipikir. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi itulah kita pelok di dalam diri awak, guna kaji ko awak nang dipakai. Ko ado sipai istilahnya nantakah carito tadi, iko awak mengaji ko kan ba ibarat membali kabau sadang tagak ko. Kadia nak kabau ko ado balemak, ado pakai bulunya, ado lo pakai tulang-tulangnya, iya tau? Anak dibawa pulang daging aja lah. Kuado bulu itu tinggal, lemak-lemak itu tinggal, kotorannya tinggal. Nang dibawa pulang daging aja, iya tau? Jadi kaji awak ka banyak macamnya tadi ka. Amanah ni duit nak dipakai, mati nak ditumpang, iktibar dewa dalam mengaji, anak ni kokolah nak dipelok dewa, iya tau? Itulah kaji awak dahulu, mudah-mudahannya ada keberkahannya. Do nak kabatanya. Nah, nyo kadang-kadang kaji ko agak memudo, kadang-kadang kaji ko agak tua, kadang-kadang yo banyu wak di balik nasuwa. Itu kembali beko ba'a Allah yang menjamin kepada awak, yang ditentukan oleh Allah. Lah, kalau ndak ada lai, itulah kaji awak mengaji kola baniye sajam kami, kano tampe awak babeda-beda, awak ka balik ke rumah besok semang subuh lo sujud sajadah besok ajan sampai awak andaknya lalai dek mengaji. Sekianlah dulu. Salam.